ka medalile väike võimalus on. Aga siin jah, oleme alguses peale Egert Heist esimesel rajal, Henri Manninen teisel, Hans-Christian Ausenberg kolmandal, Karl Aalekant neljandal, Mart Muru viiendal, Mikk Mikkel Nurgas kuuendal ja Severi Jööras seitsmendal rajal. Ja selle jooksu favoriidid siis kindlasti Mart Muru ja miks mitte just Hans-Christian Ausenberg. Ja võibolla ka Nurgas pakub konkurentsi, et kui vaadata, ütleme siis, ma toetun praegu välisooja tulemustele, kes siin välisooajal on olnud paremate seas ja finaalis jooksnud võimus ajas meetris. Mikkel Nurgas siis eelmisel aastal käis küll EM-il kaasas, tegi nii-öelda selles suhtes debüüdi Zürichis, aga oli siis 400 meetri jooksu neliku varumees. Aga pildis Muru ja vaatame, kes siis siit kõige varema mineme saab. Tundub, et Muru saab hea starti, samas natuke oli selline konanlik start. Ausenberg tuleb tema kõrval nurgas ka, nii et need on kolm esimest meest. Sellest jooksust esialgne võiduaeg 6.99. Tundub, et Muru võitis vaatamata tõesti minu meelest lausa komistamisele stardis ja nurges edestas siit vaatamata. Aga nüüd päeva viimane ala, see on meeste 60 meetri jooksu finaal ja siin siis 8 meest. Esimesel rajal Hans-Christian Ausenberg, teisel Eerik Kaljaspoolik, kolmandal Asko Anibai, neljandal Rait Veesalu, viiendal Richard Puls, kuuendal Mart Muru, seitsmendal Kaspar Mesila ja kaheksandal Mikk Mikkel Nurgas. Meie ees just praegu siis kaks võidu soosikud, need olid Veesalu ja Puls. Ja Puls siis eelijooksus tõesti väga heast küljest end näitas. 6,84 oli tema võidu aeg, siis lõpumeetetel võttis ta veel hoogu maha, nii et selgelt oma rekordi vormis taas Pulst, kes nüüd siis juba tegemas ka tööd ja minu teada Sportlandis müüjana siis hetkel tegutsemas. Aga kui rääkida siin teistest, siis Rait Veesalu, Mart Muru, Kaspar Mesila, kõik need mehed on valmis ja võimelised 6,90 ka paremal päeval jooksma, Ja eelvige muidugi oluline on vaata, kas Richard Pultsil õnnestub start või mitte. Sealt saab edasi minna juba ka selles osas rääkimises, et kas tuleb kuld või mingi teine medal. Esimesel korral saad minema, Pulst ei saa head starti küll, aga saab Veesalu sinise särgis tema kõrval, aga Pulst tuleb hea lõppu kõikagi Eesti meistriks. Ja esialgne võidu aeg 6,79 Richard Pulstile, super! Ohoho! Vahepeal juba tundus, et selle mehe nii-öelda sportlaskarjäär on lõppenud või lõppemaas ja enam sellist uut tõusu ei ole, aga nüüd Richard Pulst 6,81 ametlik võidu aeg ja sellega ta parandab isikliku rekordit 200-ndikuga ja isiklik rekord pärines tal 4 aasta tagant, nii et selgelt elu parimas vormis siis hetkel ja siit ka siis selline naeratus igati mõistetav. Teine koht, Mart Muru, samuti isiklik rekord 6,85 ja senist tippmarki parandab 6 sajandikuga. Siitki siis suurepärane isiklik rekord ja kolmas Rait Veesalu 6,92. Tema teeb oma hooaja tippmarki, aga isiklikust rekordist jääb veidi vajaka, kas tuleb kuld või mingi teine medal. Esimesel korral saad minema, Pulst ei saa head starti küll, aga saab Veesalu sinise särgis tema kõrval, aga Pulst tuleb hea lõppu kõikagi Eesti meistriks. Ja esialgne võidu aeg 6,79 Richard Pulstile, super! Ohoho!